Nyob zoo na, nyob zoo hmo no tsaus ntuj na. Hmo no ces peb cov txiv tsev lawv mus txhom tau ib co ntses coob coob los peb noj na, lawv mus xuas ntses los peb noj na. Ntses hauv no ces yog ntses qav, tab sis ib pliag kuv mam tso nej saib na. Cov no yog ntses dawb, cov no yog ntses dawb, cov ntses npub ncaug, ntses txham ncaug. Cov ntses no noj quav tau na, noj quav na, noj quav tau tib si. Ntawm no ces yog nkauj hli na, nkauj hli sawv los rau peb tseev thiab niam ntxawm. Peb lig lig lawm na, zaum no ces twb yog 1 moos ib tag hmo, lawv los txog lig lig heev. Peb ua lig lig na, ntshe thaj tsam li ntawm 2 moos, 3 moos peb mam li mus pw na. Ib pliag kuv mam li tsom cov ntses qav rau nej saib na yom. Tam sim no ces nws liab liab tas zog ces ib pliag kuv mam tsom rau nej saib na. Tais no ces yuav muaj quav ntses na, tais no ces yuav muaj quav noj. Ho cov tom no ces muab phais muab cov quav tshem tas. Rau hauv no yog cov ntses noj tau quav ces yeej muab tso rau hauv no. Ho cov noj tsis tau ces kuj muab quav tshem rau hauv cov hnab yas no thiab. Phiab no yog ntses qav na, tab sis mas nro heev lawm, ib pliag mam tso nej saib na. Peb hau ib qho me me noj hmo ntej, peb twb mus pw lawm na. Twb mus pw lawm tab sis mas sawv los ua ntses ces pom ntses ces tshaib tshaib plab lawm ces ho peb tug ntses noj hmo thiab tso mam li mus pw na. Twb mus pw twb nkees nkees lawm tab sis tshaib tshaib plab ces ua peb tug noj thiab. Ob tug koob cws no thiab, ntxim qab tshaj na, loj tshaj li. Ces ob tug koob cws no noj ua si ntej na, tshaib tshaib plab lawm. Peb tsis muaj dab tsi noj li, peb yoo xwb, peb tseem tos lawv mus txhom ntses los peb mam li sawv los noj hmo ib tag hmo na. Peb mam sawv los noj su hmo na. Nrog los nrog peb ua ke noj su hmo ua ke na, hmo no na. Rau hmo noj tso na, tshaib plab heev li. Noj me ntsis mov tso mam li rov qab mus pw. Ho peb tug ntses qav no noj, peb yeej noj hmo tag lawm thiab os, tab sis peb tsis muaj tsi noj, peb tshaib tshaib plab peb rov qab sawv los noj su hmo thiab. Lawv ho xuas lawv peb tug ntses no los ces peb ua ntses noj thiab peb tseev ntses thiab, es rov qab noj dua ib tom su hmo na. Ib tug khauj khaum thiab, ib tug khauj khaum thiab ntses dawb thiab, ob tug ntsuab ntsuab no yog ntses qav. Qab heev na, nrog peb noj kiag na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ua mov noj tso na. Peb sawv los noj su hmo na. Peb sawv noj su hmo. Los noj mov li, tsis noj. Peb noj nqaij ntses ua ke na, ntses qav na, thiab muaj ib tug khauj khaum thiab os. Tes yog ib txhis noj thiab sawv los noj ib pluag no ntshe cas khwv lawm. Twb tsis sawv los noj ib pluag no twb tsis tshua los txog tsev. Muaj koj nqa mus laub nram hoob na, koj mus nqa dej nrad los ne. Qab tiag na, nrog peb noj ua ke na. No kuv tus cwm na, kuv tus koob cwm na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Daj rhuv xwb. Qhov no ces yog muab cov ntses no hau na, muab hau muab ncu, muab ncu kom cov pob txha muag muag na, rau qhov tias me me aiv tas zog ces tsis zoo de pob txha thiab ces muab ncu kom muag muag thiaj li zoo noj. Ho qhov hauv qhov cub no ces yog ua cov quav ntses na, ua cov quav ntses rau hauv lub niag lauj kaub no, es muab ncu rau hauv no thiab. Muab ncu ib hmos no ces tag kis thiaj zoo zoo noj lawm na. Cov no cov ntses dawb me, cov ntses dawb me puag ta, ces muab ib co coj los ncu no kom muag muag zoo zoo noj ho muab, qhov tom ntej no yog cov quav muab ua quav ntses. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, ua cia na, tag kis peb mam li noj sawv ntxov na, nej nrog peb noj ua ke, noj tshais ua ke na. Na, phiab ntses qav, phiab ntses qav loj loj daj rhuv no, me ntxawm muab ntses zawv, muab ntses zawv rau kom es cov niag kua nplua nplua ntawd nws tawm mus kom tas thiaj li xav noj no na, ces muab zawv li ntawd. Ub, qe loj tshaj plaws li os, ntxim qab tiag li os. Ib co ntses qav daj rhuv xwb. Ntses qav no mas qab heev. Muab cov qe de mus nrog cov quav. Nej tso lub phiab kawg kiag mus. Li ntawd. Nyob tim txeeg. Muab cov qe de, de, muab cov qe coj mus ua xyaw, xyaw cov niag quav hauv no na. Cov qe daj rhuv xwb na, ntxim qab tiag tiag. Ntses qav na, ntses qav, ntses qav thiab ntses kub thiab ntses leev thiab, muaj tus pum ntses dawb xyaw thiab. Ntawd ces ntses qab zeb na, ntses siv puab ntawd na. Muab yau na, muab yau cia pem lub phiab na. Ob, ntxim qab tiag li no. Hais lus phem mas. Ntxim qab tiag tiag li. Ntses qav daj rhuv xwb. Ntxim qab npaum li no na. Cov ntses txaij txaij me me li ntses leev. Ntses lawv zeb, ntses lawv zeb. Ntses leev thiab tug puv ntses lawv zeb, thiab ntses qav thiab ob peb tug ntses dawb thiab. Ntses qav loj tsis loj. Ntxim qab tiag tiag na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, tag kis sawv ntxov na, nco qab ntsoov los nrog peb noj tshais ua ke na. Nej tsis nco los kav chawj, nej pab saib li lawm. Tseev tag ces muab yau cia rau lub phiab no, ces yuav mus pw thiab na. Tam sim no yog 2 moos lawm, 2 moos ib tag hmo twb rau yav yuav kaj ntug. Ob, kuv ces sab qaug dab ntub tshaj plaws li na. Kuv yeej tsis laib tsaug zog txog ntua 2 moos na. Ib sim no kuv tsis pw li no na, 8 moos 9 moos xwb kuv twb tsaug zog na. Zaum no yog thawj zaug uas kuv tsis laib tsaug zog. Tag kis mas ntshe kuv yuav tsis hnov li na. Koj muab los ntsev los? Ob nyuag tug thiab muab qe ne. Nws txawm muab los ntsev na. Muab los ntsev. pliag. Muab las me ntsis ntsev no thiab mam li muab tso hauv tub yees na. Tag kis thiaj tsis lwj na.